Meskipun berat silih berganti.
kung narisopi kami na yung napasaton, ulos sito ako. Dos marang na sa dia, ano si pasok namin, unang niwerek ko pa nilenulosi, paso-paso yung mata si Jalo Omo. Siyempre pa mga tao na itamusik natin, ma'am. Iya. Tuhan, mauliatin manang di pagpumata di baga sa pagkikyanon. Diha muna raja ni Mang Boro namin marka si Ope. Mangkohi ko kododo muna. Dilokon na tua-tua do, asik apa pagadulo, asik apa pagaduluan. Moro asing markana, asing do adakna, asing do rang duhungna. Alay moro hami do marka si Manula, sidapuk solo do naro. Roh hami disol, disilangi di dulu, disigo tano dia dakot. Ima hami amang boru, tulang muna marga si Manula. Di bere nami do di boru nami. Bere, nakko boru. Molotong peho, boru si Majuta. Takas do, marpadipatia do hami, dohok marga si Majuta. Didikit pasaw muna. Di ko daw ito muna ko ng pere namin. Dibagat sa patigyanon. Rodo kami na mangubos pere namin. Ima di bawa muna. Na matalo pasu-pasu parbagaso. Na ho ripedo. Ima pahupo namin. Dibagat sa patigyanon. Di sialani pere ditanyang namin sa tulang umarga si Manulang. Di buko di alaman. Bubere kami hobere hurang sehat pamatangmu. Martangiang mahami at tong kamata na martua di baka. Marhitehon ng tagba bilang-bilang di hobere. Nung masahat o jak di jakoko. Ima parumemu boru si tanggang. Asang dia mabere ito aja di namang ihud. Di pudian ni ulot to. Sehat mahobere ku. Di pasu-pasu Tuhan mangulun asang iya gajang umur mo berekku laso pertusima doanan namin di bagas sa patikyanon tuho bere ng tuho boro dinang diudak dalam jakok kamuna di bagas sa patikyanon naho ribe paho punamyon asa ador haluk kama tugu-tugu ni loku ador titi atau iya ihot-ihot ni horbo nang sorma tua mahamu gajak umur muna, sehat kamuna, sahat na pairing-iring pahupo, sahat tu namar nini, namar nolong. Nang dihamuna po paran ni, bere nami, terlumubi na panutur ni ulaw non. Nang dihamuna namar hamaranggi, namar doa tubuh po paran ni siyopi. Bupay hudut kami do amang boro. Dang boy sikop ulaw ni bere nami on, molosok ala ni panutur yung muna. Asa sen hami tulang muna. Asa balitang mapagabi tumatak ko si Tuluan. Ari muma atong gabi tumtakas do kamo. Hupay udut kami masih paololoan. Iho pa upuko. Molo ditutur marot kung nama ko bersama. Di bagas sa patikyanon malas nilo kaduhani bilas nilo kamurin. Dinong ojak hot rumah tangga majalo pasu-pasu parbagason al hikeho siapa gasoro itu hakai hima matitehon na poson itu hakai doho dohani okumu marga si Manula nagsaluhut na hula-hula muna na jomjom kami di son pahupot ko siyojak punomu na gabi hahotamu di rumah tangga hata itu halima nagabi na nijalo muna haujahan ni rumah tangga muna muna dijakok ka muna do ima ditanyang namin dohorong namin masuk menilo ina dua-dua asa dakan yarirang ko tangko di bonang kawan daging muma atong nasudah di marsirang to di muma nagabi masinongkongan bilang jakok ko ibere hataw pasakatang iyang sekali asang dia mato na pinarsinta niya kasaluhut na amat karaja ng inata sa rupada tarlumoy makita sa luhut na hatok mahodi minigya turukong dapat sa manilo nila dua-dua asa bintar mamatanya dia pontak mata dibilang
mengalihkan sekalicaran manaili siang Tuhan suduhan di talian nami saluhutna huda-huda muna asa hatok mahawat tuan anak nagabi anak sebuah kawar ng bolo nagabi paulairan matutong kahulpul di baga sa patigyanon lawas sa hatong ulos horong mahami marhitihong horong nami Tuhan muna unang bereng kahulpul digra puna manang di bidang na alaitan yang nami matawat-tawat tuwa dewata manang ipokta muna tuari na mangihun asang dia macakot badan ng patobyo muna tapos sa manidok dinadwa-dua asa sahat-sahat iso lumasahat matulyan ujuman ang putigaras hukasahat kami ulos holok tuhok kahokku asang dia ma sahat mahunaling pangulo totong di pasu-pasu Tuhan Tuhan sama lokal musim namin nung araw kami lulus sa hunduran 5 sa uduran las pasadaman doon tu si Borologia sidok boto na kami pagkares kami
bersorak, kami mau bersorak, tinggikan nama Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu, sebab Kau yang layak disembah. Kami bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Sayang disayang, aku disayang Tuhan. Aku akan jadi anak, aku disayang Tuhan. Sayang disayang, aku disayang Tuhan. Aku akan jadi anak, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Sayang disayang, aku disayang Tuhan. Aku akan jadi anak, aku disayang Tuhan. Sayang disayang, aku disayang Tuhan. Aku akan jadi anak, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan.
Alergo na lang dulu si Hamulo, dokang lebih dulu si Hamulo. Alay, firma to timu na dalay ito, yang kamu ngahok di rumah kau. Jala mungkin akaningan na bulan dibigihon kapuda manang singok na Tuhan siap berdoa di Tuhan. Semarang marburu mahamu itu di tiangmu, sesuatu rumah kapas karemu. Molo tuke hamu buru kata, molo dikami si baju tok, buru baju tak dua. Jadi kamu itu sudah, omahami obat alay, molo kuparang ni Bapak, kasih nama-nama rangi, turun mahali na horizon dalam omah bapak nami itu, siap kopi nama-nama rangi. Asal itu kamu, saya toda rohani itu, kamu sebenarnya saya itu nanti lagi, ingat itu ya, hidup jalan di hal parah, god waktu kita jalan sudah lebih dari awatakan nak ide itu tertuju jalan itu nak dinatur sesehat mahamu nak dia beruku dan sesehatna di nerga jengihur di buku sahid siapa matangi alam buru postor rohatu pesoni udah ini berhubungan dengan berhubung sekopigun nabi mah barita dauli najari dohot nadikan boleh sesedero saat di saling begini jadi bapak pengarahuna tung opera boy tarbek kami bulosor itu le setu hatta mah masuk dan dokter timur ulot ka di bagasa sadarion totong pakuhonon nami ma tuhamu wa kahata pasu hata nauli hata nadinggan asa anggiat tarpasu pasu kita jujuluanon jadi mulai ate ma dipatahan rohan nami dihita saluhut na tarlumo bima dihamu pinopatnya mangguru nami namarha marangi alata kasdo didahami di dengga doho uli di basa munay na manukul-nukul di saluhuna ulon inaburu namion molo tumpe holan hata mole ate na buhi hupasat hamilas marohamuna dihamu akan namar dongat tubuh ima doga si hobi nang songoni mole ate ma dipasahat rohan nami tu na tua-tua ni huta sarikat huta na mga raduti jala dapating gantun ulaon ni naburu namion tundeng mardalan saluhuna totong mulia sa dodohonon nami di saluhutna aka horong ni hula-hula napasahaton parpuetir ulus nagajang doho akatang yang munay puda munay nong ni pasahat muna tubere doho tu guru nami mulutung peholan hata mulia na boy hupasat hami tuhita saluhutna las marohamuna raja nami ima tutu dia mangguru nami dinaburu nami dohot saluhut nama sehingga banyak tutup raja nami atas doa suhut narapak manguduro kita anak doa permain nami lima muna doa muna menjalu pasu-pasu berdoa saripeo kasih dia selamat kedua tamar itu dalam makosona ibaras doro di waktu laos kita taring ada raja nami di masa tamulo at pasu-pasu marintiteo mardoan ulus karokabu ulus nahada sehingga banyak raja nami pasu-pasu na pinasahat mulai ito ang tanduboy ma ito anak nami ang ima bere munondo murmulang asa dohorang kasoan hatay na tua-tua raja nami pinamangapok ka na ulit ka na din na pinasahat muna asa hormos ito katandukin na parmata mga duado parbutuha mga lini panggagat na turbidalian parmalungan niya yung hutak hata na uli hata na din hata pasu-pasu lo pinasahat muna ka nami pag nimulo ito ang ginagawa ni Magare muna buru mulaon sehingga matong di masa-masa kuhat apay may sinadjuna tuwa barana abin may tuwa na buwanon lang ang matawa di jaro na siya aso mo ito hari marata nami sa mga pagkaroon na kanalikan so nailot ni Pamilani jumoro nila sa pultito bago sa kapulano hata na uli ka na rin hata kapasok na pinasahat muna ka nami
apun namin may saat magkakalijan. Yeah. Asa sa aso sa matulog-tulog at tunas. Sa man meron kami tugo muna kaya naman puro muna sa pugo na naman namin yun sa ato taon bagas namin. Sa may tagalian. Diyan ako sa aso. Sa akin meron kami sa kapapod. Sa kami magkaliw na marga sa opit. Magulang-ulang namin sa lupa. At ito po kami mabere namin doon guru namin. Marto nga jago. Pagidon namin. Baik kamu mah nahobat si alay. Ano tayo